Hola, bienvenido a Viernes de Yo Te Lo Cuento con Patricia María Benard Cantú. Hoy traigo para ti La Nube Rosa del libro Cuentos de una abuela. Catalina tenía a su cargo 3 ovejas. Aún no sabía leer ni escribir. Charlaba con mucho desparpajo y era muy buena chica, quizá más curiosa de lo que debiera y también algo voluble, lo cual demuestra que por lo menos no era una cabezota. Poco después de Navidades, las 3 ovejas parieron 3 corderitos. 2 de ellos eran muy robustos, pero el tercero era tan pequeño que parecía más bien un gazap. La mamá de Catalina, que se llamaba Silvana, se desentendió de aquel pobre corderito, nada más de verlo, y dijo que no merecía la pena que hubiese venido al mundo, que no prosperaría o que se quedaría tan canijo que no valdría ni la hierba que comiese. A Catalina le dolieron estas duras palabras, pues consideraba que aquel animalito era más lindo y se adaptaba mejor a sus gustos y a su tamaño que todos los demás. Hizo buenos propósitos de cuidarlo mucho y le puso el nombre de Chivita, pues se trataba de una cordera. Se aplicó tanto en sus cuidados que más de una vez estuvo a punto de matarla. La quería demasiado, la acariciaba sin tregua, la llevaba en brazos por doquier, se la ponía en el regazo para acunarla. A los perritos y a los gatines les gustaba mucho ser el centro de atención y que los mimen, pero los corderos, después de comer cuanto les echen, prefieren que nadie los moleste y que se les deje decidir a su antojo cuándo han de dormir, caminar o echarse. Silvana advertía a su hija que, con tanto sobarla, lo que hacía era impedir que Chivita creciese. Pero Catalina no tenía ninguna gana de que su Chivita se hiciera más grande. Incluso le hubiese gustado que fuera aún más pequeña para poder llevarla en el bolsillo. Todos los días iba con las ovejas al prado, donde pasaba 2 horas por la mañana y 3 después de almorzar. Los 2 corderos son apenas si se resentía de la ausencia de sus madres. Parecían saber que éstas iban al prado a buscar leche. Chivita era más impaciente o más glotona, y en cuanto oía volver a su madre, empezaba a llamarla con unos pálidos tan lastimeros que a Catalina se le derretía el corazón y poco le faltaba para echarse a llorar. A Catalina no la dejaban sacar a los corderos. Aún eran muy jóvenes y la hierba estaba demasiado húmeda, pero pidió con tal insistencia que le permitiesen llevarse a Chivita, que Silvana dijo: haz lo que quieras, si se muere no se perderá mucho y casi me alegraré de librarme de ella. Te tiene sorbido el seso y no piensas en otra cosa. Regresa con las ovejas demasiado pronto y las sacas demasiado tarde, con tal de no separar a Chivita de su madre. Ea, llévatela y que sea lo que Dios quiera. Y Catalina se la llevó al prado. Para que no cogiese frío, la tuvo en su delantal hasta la hora de volver. Lo mismo hizo los días siguientes, pero al tercero se aburrió de ser la esclava de aquel animalito y volvió a sus juegos y correteos de siempre. A Chivita tal cambio no le sentó ni mejor ni peor y siguió tan enclenque como hasta entonces. Un buen día, descuidando su rebaño, Catalina prefirió dedicarse a buscar nidos entre los arbustos y al final del día encontró un nido de mirlos con 3 hermosos pollos que ya habían echado la pluma.
Resultaron ser muy cordiales y cuando la niña les enseñaba un dedo e imitaba el silbido de la mirla, abrían de par en par los 3 piquitos amarillos y enseñaban los sonrosados gaznates. Loca de contento, Catalina corrió todo el camino de vuelta charlando con ellos y besuqueándolos, y hasta el día siguiente no se percató de una gran desgracia. Chivita no se hallaba en el cobertizo. De regreso a casa, no había advertido su ausencia y había dejado de pasearla y había dejado que pasara toda la noche al sereno, si es que eso no se le había comido el lobo. Catalina maldijo a los mirlos por cuya causa se había portado de forma tan cruel y descuidada. Sintió que el corazón volvía a rebosarle de la antigua ternura por Chivita y toda llorosa corrió al prado para averiguar qué había sido de ella. Transcurría el mes de marzo, aún no había amanecido y un denso vapor blanco flotaba sobre el estanque del centro del prado. Tras mirar a todas partes y buscar dentro de todos los huecos y detrás de todos los setos, Catalina se acercó al estanque convencida de que la pobre Chivita se habría ahogado. Tuvo entonces oportunidad de contemplar algo que la sorprendió sobremanera, pues era la primera vez en su vida que acudía al prado a hora tan temprana. La capa de niebla que durante la noche había permanecido sobre el estanque empezó a rasgarse a medida que se aproximaba el momento de salir el sol, formando bolitas que pugnaban por encender. Estas parecían quedarse enganchadas con las ramas de los sauces que las sujetaban. Aquellas caían y se arrastraban a merced del viento de la mañana, rodando por la arena como tiritando de frío sobre la hierba húmeda. Durante un instante, Catalina creyó que se trataba de un rebaño de ovejas blancas, pero no había ido allí para buscar ovejas, sino para encontrar a Chivita, y Chivita no aparecía. Catalina rompió a llorar de nuevo, con la cabeza apoyada en las rodillas y tapada con el delantal como una persona presa de desesperación. Por fortuna, los niños no lloran por largo rato. Al incorporarse, Catalina vio todas las bolitas blancas que subían camino del cielo por encima de los árboles y se habían convertido en bonitas nubes de color rosa que el sol parecía traer y arrastrar a su antojo como si quisiera bebérselas. Catalina contempló largamente cómo se deshacían y desaparecían, y al bajar la vista vio que en la orilla opuesta, del otro lado de la amplia superficie del estanque, se hallaba su Chivita, inmóvil, quizá dormida o quizá muerta. Corrió a ella sin pensar que pudiera estar muerta, pues los niños son incapaces de prever los acontecimientos dolorosos. La arropó en el delantal y volvió a casa a toda prisa. Sin embargo, mientras corría, la extrañó que el bulto del delantal le pesase tan poco, pues le daba la impresión de que no podía llevar ninguna carga. Pobrecita Chivita, qué malo ha pasado y qué flaquita se ha quedado en una sola noche, se decía. Parece como si no llevase nada en el delantal. Se había recogido las puntas y se las había anudado a la cintura para que el animalito volviese a entrar en calor, y no se atrevía a abrirlo por miedo a que cogiera frío. De improviso, al resolver del camino, vio a Pedrito, el hijo de Alegre, el madrañero, que corría a su encuentro, y a que no adivináis qué llevaba entre los brazos.